Hello, sithando sami. Hey baby. Johnny. Ngiyaphila mani baby akhonto inkosi kunjani kuwe? Yaphila baby akhondo. Sure baby wami. Diyeza ke namhlanje ba? Baby sukuza mani enye into ndizavasa ngeyeza namhlanje. Sibana ngxaki, sibana wari. Nami kudala ndifuna uvasa yeza sawuvasa sobabini. Mani baby liyalume eliyeza. Sibana wari. Nguvela bambhensele mina nonguzondwa izintshaba zingazomenza nto. Nelo yeza lizondenza. Soze nginilume. Mamela sithando sami ndiyadlala ndiyadlala ndizawunentsika mani ndizawuhamba namhlanje. Kenendawo endiyakuyo. Awuzobuya? Andiyazi uba ndizawubuya nini uyabo. So mna bendisuggest uba ungazi ibhethe yabo ndenza kufowunela xana ndile ndizawubuya. Hayi. Mandize kwenzela uba ubuye sendipha kwenzela xa ubuya ebusuku ungabe sihamba ngobusuku uyazi mina sendipha already. Yes. Sis iza man. Hayibo, benhle ndizoza noba uthanga yiza. Bye bye. Bye bye. Love you. Sa.